What's good? What's up? So today, Tatsinde, I'm not even trying to speak English. Tatsinde, it's a reaction video. Kya suit. So ntate Mahlanya qeta o ntsha lehlaso a kopane le ntate o thweng Mokoko ka Lehulanya Kobo. Wa utlwa ke ntate Mokoko mahlothe thola di o hana wa sehlabeng ba ntshitse lehlaso kgoding ya ho feta jwale ke reaction video ya teng ena tla re bona hore na sale pela ebe le a tseba sale ntate Lehulanya Kobo a nyametsi o la ka nyamela sebakanyana le lo khutlile mmino ko motjha ha ke go tlona go tshwaretseng ntwe ka nyeng ho ya ka o mo tseba hwa ka lo mo mamela ha ke a tseba re yena ho hangwang ha ke a ke ba o phoqa o kotsi ka difela mo kotsi ya bohloko a mpi jwala ka batla o tla bona o re tletse ka difeng o qoqa reng ntwe e jwalo fela a kene ho yona Fodisa kanyaga Fodisa ai ntate Mahlanya o kotsi mono kotsi a re juta se se kanyeka bo Maloma Fodisa juta se se kanyeka ai mono kotsi hai Fodisa kanyaga Fodisa jota ayoba meno ha ganya ke le mena ka mantswe a mang hore meno batho ha ba ntse ba o sinela meno ba o tshela ba ikentse ba kgwetsi ba hao hangata o tlo se jwalo meno a o yeka ha bona batho ba tsha le rona mehlaena re ba re rata ka po ke metswale ya rona ka nte ha o jwalo ho ha se ke buella le ntlhenya batho be leng hore ke balekane ba rona ka ponto ka renyela ha o jwalo a re meno ke le mena ho ba ngata o tla bontso re ba rata ka nte yena motho yena yo ke yena motho a leng hore o tlotla a etsa ntho tse mpe ka bo hlaisa kotsi nne a ka ba o bola ke re ka ntlhena ntate Mahlanya re nkele mena Lehulanya Kobo wa dirasa Fodisa a ho modula qhuwa wa diratsa ka tshware di rentsa ka ha ba re ke diratsa ka dikopano wena kwena modula qhuwa kwena leader ho bona kwena o ba etelletseng pele Maloma Fodisa o tshong mehla ntse ke tsamaya le wena mehla ntse ke tsamaya le wena ke go motswaleka ha o motswalle ho ha go ntate Mahlanya o utlwa le hana ngola pina ena ba iqapa ihlile yona tibiste maikutlo bana wa utlwa hore hell molaetsa o mona nang ha se pina fela hle ona le molaetsa o tibileng o khitla botebong ba pelo ya hao hai
mahoria pati ye maewa funye kapera ye mane kato ya katiri mane kabufalo tolong ye mahoria pati ye maewa funye kapera ye mane ai ke mahodi a patile maeba o tshwong hore batho bana hle ba motšhela maraba hore a nwele katlo gore katlo ya hae ka pokatlo ya rona re le batho hangata go go se ba bona katle o iphumanelong ha ona moya ai Seganya kajota se Fodisa mufega Kanya jele mena Ajana yale wongwana odi Wongwane tate sweto Kaje senelo adegida Fodisa jota Maloma Jeremena Omodula kwa wakilasa Fodisa Anoba meno Jeremena Utakame kwa ngata muthumma monna entse ke memetse kenwa o tla ka mekgwa e mengata satane ha tla o motho o tla ka mekgwa e mengata hai ntate mokoko auta uri go ba utalo o mane pa o make ka o se ga sa o hela ke Maloma a Fodisa o hola ga kelelo se tla kana tswana se ata kana sokwa o ga lla o ke senna ke ngwana hao motho mo ntse biso di ata o ta mona le kgetho a re satane furalla na ke ngwana hao hai o batla ho tla ho nna bophelong baka ho nna se ke wa furalla go ba ha ke no wena o takanya kelello ntse ka ngo be mona ka pobe eng di tloa ntlheng ya go satana ba batla go kena ka pelo ya hao se dumelle satana a kene pelong ya hao ka nna wa potamwe o me gwa o gatano mo teka le moya wa ka le maikutlo le thutumela sa mantwa mane o kutse kgabola ka tlane di tshwana ya kgawa ka le soto tsaitile o phelo ke nthengwe gwa e golo e ka lo ka ntlhale na la o ba fagisi o yuta se ka maswane leka ke batla le tshalla ena e thumu ya ku ya dithwa di bukane di tshotshole tsa ditabeng o yo le me gwa e pele ka le nthaka e bidika e potluwa bo mene kanya ya masapo a le haruri ya go di ka o ta butsa magaba kanya ya masapo a le hano meno ke lesapo kanya eo e tswa menu ke yone re dielang kanya e re bonang e tswa menu ke yone re dielang monna no kutsi monna ye o kotsi o haje hase ntse ga empatela le mathata e bega la menano motiri se go mongata ka ga go hasasi ntse re ga empatle na le mathata kani mlano ha le hantle ha ntse o nhlwile o tla go tlo kwena na le mathata ba nna ke na tabalwena ya go tsebi ha hona mo ke kena ngwena e bohlwile nna kwena ithuso hlatse pele ya hao o lo ga matha thuke di tsileng na tumelo ga ke tsang ya moya wa ditso di kopane le mata so go la ke ngwana je so apara go ye pheta di kgaolo ke mara yo a re tumelo ya hae tumelo ke ene golo ha ke ntwe kana yena tumelo ya hae ho ntate modimo ke golo ka ho ha o no metsa letho
ka mantswe a mang le wena jalo ka le motho dumela fela go ntate modimo tse ding o ditlwele e nngwe le nngwe e tsalang pelo ma o e fe ntate modimo phuthe matsogo moneno o tibile pina e ha e qapwa e ya ntumella ke boka morena ba ntlelang ka bobe ba hutwa ba huwe e ba khwabike ba ga ntholla magirida e ba o tla gore phakwe ga o wena la ke khinyane ya mantša go ga ke magisa nyetse ke letse tla la tau ya boe goga matsatsa ho o tsinya dithaba ba jo masoka re tla khita le swate ke tla majwe ka futswa ka le tsitla matlapo malele a khoma a butsa di go na di tabo a ke le batama mo tšhiso ba hodi a patile ba ya ba ya tšho go go thoke mo go so se le ke tsa manela o tla ga ntshasa o nyotla le matla tikata o tla a holo rotho ga ke bone hantle holo rotho empa mo ke shebileng teng mo e ka ntse o fono kwa lebitso la ka o thiding thwatse mpe di ntshwase empa seno ha sena o etsahala ke khalelle ke tawa mathata a mmaparele a re tsohletse mpe ho thwe tsohletse mpe di nkaparele ke batho ba be leng go ba dutse thokwana jwale gore ha ke bone hantle o mohudi ha ke bone hantle gore kae holo gotho ha ke bone empa ntho ke tsang gore ho ntse ho thua hotho mathata le ntho tse mpe di tshotleo le dinding kaparele empa ha se ntho e tletsa o mogadi ya ka ga paditheo wa ga ga phema gama ho mogadi wa ka khato ai ha ntse ba re fela manaka ga phadimo aparele ka le fa ha fo bana kwa molomo le topa le yo kan yo gore ho tloa ke mamela ntate Mahlanya ho ya kanna ha hona sebini gore se sa famo se leng gore se o kopanyetsa difela le khaele ka gore ka bogabane bona ke butlang hana jwale yes go ha ithola hantle ntate mokukang tsa palama a fitla re ka tlase yo a ke rutlwe ho so se le ke tsa manela o tla ga ntshasa o nyotla le matla tikata o tla ga difela ke khalelle ke tawa mathata a mmaparele o mogadi ya ka ga paditheo wa ga ga phema gama ka le fa ha fo bana kwa molomo le topa le mola etsa o thamole ga male fetse yo khala ya ke tloa ya pula padide o batla mamelo le so o le tsebe di tswa o pula ga ka se tanyane a o pula le go kwa re khuli ya ide di ko tu ba phao ba ko di o po go o pe ga miri ga tata me ga o ya bona e bo ke le ka bo le pusa ke ha e ka o la sa tata ba bo ba o e tsa le wa le so ba la bo ga yo bogabane ntate Mahlanya ga ba tsheya ka mino ka tlasa difela tsena tsa ntate mokoko a kena re ba tsheya ka mino jwale ga ba ntate mokoko a tswela pele ba itlhalosa ba itla le ke mmalo dikomo wa mo tsoma tsonyane ga mo kana makoko mo tselle tsa po tsela di ba di tata pinyane mo ha yo so tsa ba mo go go sa peke di tsawolla di fito ba tale di taba ba sa ga le go kwa ile ya ipotsa na go le se di tso ha ba dire ka le ba ka ta khala sa ta go ba ile ku di putet ke sa mai ke o tla ya le thuta tsela tsa ga di ba tsa po lu ya go bo ya go bela ke ta punya ke hata mo sa ba ke tswa di thuta yo ha ke tsebe na ke reng mpa taba e mona pina ke ena gore ha sa le ke tseba o kile bona batho ha ka ba lwantshana pineng mara ntlengwe e ka ba buisana o kile bona ntho jwalo
batho bana nang ba itse ha re le babedi re neng ha o robetse ka lehlakore la leqele utlwe ntate Mahlanya le mongwe tsamaelena ke tokeno tsamaelena o fihletse pheletsong ya pele neng ha o ntso mametsu o ka ikgethela tsamaya le ntate Mokoko jalo ka ntsa theoa ka difele tsa wa re o fihlela ho tswa wena mpa ntho monate kore ha hona ya sianye mong le ha ntse le difela le kgele ha hona ya sianye mong le dipedi o ya di mamela o bodutle na di akae hanyane fela ke batla mane nngwe le mo ke khalella ke tawa mathata mmapageng o mogadi ya ka ga pa ditheoa ga ga phema gama ka ka le fa ha fo bana kwala molomo le toputsi le mo laetsa o thamole ga male tsetsi o thala ya ke twa ya pula madile o batla mama lo la so o le tsebe di tswa o pholo la ka se tanyane a o kolla le ko kwa le pholo di taile di ko tuma phao ba ko di opo kwe o pe ga medi ka tata mo ga ya bona e bogele ka bole pusa ke ha e ka o la sa tata ba bo ba o e tala ni wa le suma la mo ga yo o mo ka le ke mmalo di go mo ba bo suma tsunyane ha mo na ma go ko mo tsen le tsa po sera di ba di tata pinyane mo ha yo su ka ba mo go ko sa beke ni ha mo la di tito ba ta le di taba ko ba sa ga le ku kwa di ya di ko sa na go le se di tso ha ba di le ka le ke ba ka ta la sa ta ke wa ile ku di ke sa ma ke o ta ya le thuta sera sa ga di ba tsa po lu ya go bo ya go bela ke ta punya di hata mo sa ba ke kwa di thuta monate hakalo pine monate hakalo hai ke tsebe ke reng di ikutlwetse ha ke batle ho bua tse ngata di ikutlwetse ha o ntso batla ho utlwa ka po dikeletso tsa bophelo mamela le hlaso kileno di ikutlwetse ka nnete ho sa buitse ngata le tlaya le search ntate Lehulanya Kobo e tla hlapina ke enono e tla imamella yona ha ke sa batla ho isinya ha ke batla ho isinya sentse le monate na le bogawano bo ha ke batla ho isinya kenele YouTube o mamele mono o tla njwetsa ho sa senye nako ba le like le subscribe comment le share fela jwalo ke tla dula ntse ke etsa di reaction video tse ka ntsena nako le nako mohlomong la bobedi le leng ke le ntse ke le fa di reaction video tse ka ntsena nang e seng tate Mahlanya fela mara bongata ba batho ka po dibini tsa mmino wa Famo jalo ka motho a mmino wa Famo ke tla dula ntse ke le postela fela mahlaso monate fela ka dibini ka fapakana ha tsona e sa kgetholle emba fela jalo ka Mosotho ke rata Basotho ka fela ke sa kgethe letho ho bua ho feta mona ke tla be ke senya ke a leboa ba mamedi baka haebe mboro kwa ebe ke bosibu